camera. The general synopsis of main double O. Highway 10, 124. This way, northeast, 3 or 4. Fair, good. East Trafalgar, variable 3. Fair, moderate with falconries. Dewch ar y Trên Bach I ben Wyddfa mawr. Dewch ar y Trên Bach. Mae'r syniad o drefnu rhywbeth ar ben y Wyddfa yn rhywbeth sydd wedi cael ei grybwyll ers peth amser. Digwydd bod ma'n nid i'r cyntaf i wneud o lle. Mae o'n bosib I bobl leol a'r Cymru Cymraeg ailfyddiannu mynydd uchel Cymru. Dim rehearsed o gwbl. Dim am y gwbl. Ti'n mynd after surprise bod yna griw teledu. Oce, so then go. Back to boys. Lawr y ffordd. Mae'r twristiaid yn mynd I gael sioc am y bois lleol sy'n gweithio fan yna. Mae'n debyg na nhw weld o'n ffynnu. Dwi'n meddwl fydda nhw weld o'n rhaid ffynnu bod yna grŵp roc yn cadw gymaint o dwrw a'r holl bobl mae'n landio yna. Ond y job fawr. Mae hwn y gotref yn mynd yn rhywbeth. Dyna ni bod ni'n cael am saith, I'm siŵr bod nhw'n Hwna ti fyny di. Balcony top. Dyma ni erbyn hyn yn mansion y drymar. Mae'r roller round y gornel wrth y pwll nofio rhywle. Ti ar amser yma, dyn ni gofyn, nhw'n I canu'r gloch eto. Bit o. Aside from your face. Mae o'n prysur o lawr y gysio. Ari? Dewch ar y Trên Bach I ben Wyddfa mawr. Dewch ar y Trên Bach I ben Wyddfa mawr. Dewch ar y Trên Bach I ben Wyddfa mawr. Fe ei bani I fyny mhen yr Awst. Mae'r taniwr welwch wir yn brys y wrth ei waith. Mae'r taniwr welwch wir yn brys y wrth ei waith. Mae'r taniwr welwch wir yn brys y wrth ei waith yn codi lle cyn cychwyn ar y daith. Ar ben y Wyddfa fawr, fe gewch olygfa glos. Ar ben y Wyddfa fawr, fe gewch olygfa glos. Ar ben y Wyddfa fawr, fe gewch olygfa glos yng nghanol dydd a hefyd yn y nos. Dewch ar y Trên Bach o ben y Wyddfa fawr. Dewch ar y Trên Bach o ben y Wyddfa fawr. Dewch ar y Trên Bach o ben y Wyddfa fawr. Fe ddaw a ni I lawr ym mhen yr Awst.
O, na'r Trên Bach i ben. Mae di sgol lot o drwbl mae o'n do. Beth ti'n neud? Wel, un peth dwi ddim yn licio. I'n haso bod yn bita. Concert. All intending passengers, please obtain reservation tokens from the inquiry kiosk for the 11:30 train. Mae'r ddwy dren 11 yn awr yn llawn. Is it folk music or pop? What concert? Concert? Mae yna bob math o ddelweddau o Gymru. Mae pobl o hyd yn sôn am Tom Jones, Harry Seacombe, Cora Meibion ac yn y blaen. A dwi'n meddwl, efo sort of rock Cymraeg, y diwylliant Cymraeg heddiw, mae'n debyg bod y syniad o grŵp rock yn chwarae ar ben y Wyddfa yn tanseilio i ryw raddau o leia y cam syniadau sy'n yma am be di diwylliant Cymru. Oedd y polisi na yn gair efo rheolwr wrth. Benny? I'm great to smoke on the phone. From the band? Right. All right. So, do you want to show us where to set up what we're doing? There's enough room, that's good news. It's bigger than I thought it was. Oh, I have? Yeah. All right, we've got enough. We can do that. Nice one? Okay. So there's a few coming up, and it's going to be... Good one. Interesting. There's quite a few coming in. Quite a few. All right. I've got one there, states to come for. Yeah. Yeah, I'm really powerful. Bloody hell. Century rocks, cool and strange enough, seashells can be found in them almost near the summit. Now narrower and narrower grows the ridge that we're climbing as the two great hollows, the eastern hollow, come close together. Oh, great. Dylia bob drummer yn y byd gael un o hyn. Ni ddwy'n o'n ysteddfod yr o studio barcud. Mountain, as usual, contains its token of mountain trikers and hikers and trampers. For a fine breeze against the skyline, those four lads are well dressed anyhow, boots and anoraks. Snowdon Summit, highest station in Great Britain, and our faithful generators chugging away to give us power. A little hotel immediately to your right,
and the railway station beside it. Again, without possible contradiction, the highest railway station in the country. Out of the way, lads. The engine might run over you. I feel pretty sure we'll have everybody who's reached the summit of Snowdon today out to greet us as we pop in. Mae'n rhedag I fyny be Wyddfa yma, bob yn hyn, mae'n rhedag ras o Wyddfa, yn dwi roed wedi gweld dim byd tebyg I hyn ar y Copa chwaith de. Now, you know, we've been talking about various ways up Snowdon. We've come up by train, and people who even come up by motorbike. I know there's one car has been actually driven up the summit of Snowdon. Has it really? Mae'n Saeson I fyny heddiw. We went up Snowdon and we saw Welsh band. Da ni wedi hijackio'r Wyddfa am ddwrnod ar trains. A mae diwylliant Cymru wedi cymryd drosodd y diwylliant y touristiaid. We love their type of music, you know, it's the type of music we'd like to dance to. Ok, dwi'n meddwl bod rhaid I gyflwyno y set hanesyddol yma heno, prawn yma, i'r 3 neu 4, neu falle bod yna fwy sesiwn I cerdded I fyny, a rhaid yn rhaid i'r rhedeg I fyny hefyd. Iddyn nhw ddechrau, gyda rest o gan a ail gan. Siwr mae hwn di'r gig ucha yng Nghymru, Lloegr. Wel, os nad yw'n chwarae Ben Benefis, yr ucha ym Mhrydain. Ac os nad yw'n lawr yr Alps, allai'n meddwl am lawer yn Ewrop. A'r holl ffordd trwad I Warsaw. Sydd yr yw, so falle bod yr un ucha. Mae jyst y bobl sydd wedi cered I fyny heddiw. Wedi gwneud yr fath ymdrech a glychu gymaint. Jyst I glwyr y twrw yma. Dwi'n meddwl bod yn briliant, dwi'n reit hapus, dwi'n gwenu. Bron yn bod yn emosiynol ac wedi gwneud o, mae'n briliant, hollol briliant. Mae syniad dal wedi fyny Wyddfa beth bynnag, ond cael bonus bach cael yr anfen ar top. The first time we've been to Wales. Dwi'n newydd brynu pensl o'r siop na te, a nes I gofyn yn Gymraeg, a gafodd y siop rai dipyn o sioc I glywed dipyn o Gymraeg ar top yr Wyddfa.
Rhywbeth anghyffredin dydi. Oli, beth yw'r pwynt pwysio? Mae'n ddigon o le, mae'n llawn. Di, mae wedi gwneud disadwn bach neis dy gwir, de. Heb am y tywydd, de. Mae'r holl stwff newydd, bob un can wedi cael ei sgwennu am Gymru yn y 90au, da ni'n actually canu lle da ni'n byw. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig, mae yna gymaint o bands Cymraeg yn canu am wledydd eraill, a llefydd eraill, a pobl eraill, a dyn nhw actually ddim yn byw na, a dyn nhw ddim o hyd yn gwybod am beth maen nhw'n sôn. Mae'n iawn i gael cydymdeimlad efo pobl llefrifol mewn gwledydd eraill, diwylliannau eraill, ond Yr Anhrefn fod yn onest efo'n hunan, da ni mond yn canu am yn bywyd hunan. Who have you discovered over here now? I'm going to hand that over to you. Well, Bob, I discovered them on the pig track on the way up. You did? The summit of Snowdon is visited by some 250,000 people each year, and about a third of them come up here by train. It's very important that we should have a suitable place for them when they arrive, because they tend to judge not only the place, but the people of Wales by the way that we regard our own very superb natural mountain of beauty. Oce, dyma pan dda yma heddiw. Gig da, oce? Mae'n rhedeg I Paris, cymryd ysbrydoliaeth o'r Situationists Mai 68, pan o'n ddefnyddio celf, cerddoriaeth, wleidyddol ac yn bron yn bod yn derfysgol I greu'r egni yma, a bron yn dymchwel Llywodraeth de Gaulle. A gyd dwi'n gwneud yn y geiriau fan'na ydy trio cael y syniad yna, yr ysbryd yna, a'i drawsblannu I Gymru, achos mae rhaid I ni gwffio rwan efo diwylliant yn hyn, ond I ddeall beth da ni, lle da ni'n mynd, sut da ni'n byw. Mona Lisa? Mona Lisa? Chwilio am y Mona Lisa. Dyna'n iawn. Dwi'n mysio gweld y Mona Lisa, rili. Dwi'n wedi bod i'r Louvre I weld y Mona Lisa. Beth sy'n bwysig ydy, bod ni'n dweud, oce, da ni'n gallu mynd yna. Da ni'n chwilio am y syniad yma, ond chwilio am ysbrydoliaeth, da ni ddim yr actual llun. Bywyd
Gys di hwyl? Gys di hwyl? Do. Na becho bod ni wedi gweld lle oedd ni wedi. Lle bod ni'n ar ben Wyddfa. Gofyn cwestiwn all, Wyddfa.